Маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой. Герга хила шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Амиш» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву къоначу хьажархочун театран режиссёр, фоттархо, къона похӀме актёр Уцемиев Шамхан. Шамхан, марша вогӀийла. Делера салам-маршалла хуьлда, Макка, хьуна. Баркалла, хьо кхайкхача хан карийна тхан программе дакъалаца варна. Дела реза хуьлда. Ларам санна стелло программе хьо кхайкхар. ХӀара бекар исбаьхьа бӀаьстенан март бутт шун искусство шайн дахар доьжучу нахана бетте бу аьлча, ас керла хӀума а эр дац-кх. Бекар беттан 25-чу дийнахь билгалдоккхуш ду-кх культура белхалой де. 27-чу дийнахь дуьненан юкъара театр де. Шамхан, хьо къона ву, похӀме ву. Соьлжа-ГӀалахь уггаре а хазачу театрехь эр ду-кх вай, къоначу хьажархойн театрехь режиссёр, фоттархо ву хьо. ТӀаккха хьо ца кхайкхина, кхин мила кхайкхор вара ас? Баркалла. Шамхан, хьо кхоллараллин адам ду-кх. Цунна тоьшалла ду хьайн дахарехь искусство дозар. Хьо къона веллахь а, вайн махкахошна хьан цӀе евзаш ю. Суна цхьа жимма ахь хьайх лаьцна дийца луур дара-кх. Хьан жима даймохк. Шун доьзалехь хьол хьалха хиллерий шайн дахар кхоллараллица доьзна нах? Хьо мила хила лууш вара жима волчу хенахь? Сан, сайн дахар дийца бераллера дуьйна со схьавеъча, нийса хила хета суна. Со Казахстанехь дуьнен тӀе валар нисделла сан. Тхо Нохчийчу цӀа даьхкича, со школе вахара, тӀаккха сан бераллехь тхо иштта хаза боккха доьзал хилла тхо хӀинца, Дала гечдойла, тхан да воцуш ву. Дала декъал войла. Пхи кӀант, кхо йоӀ дара тхо, тхан йоккха йиша йоцуш ю хӀинца, Дала гечдойла цунна. Дала декъал войла. Иштта нохчийн мотт бийций, и тхуна марзбан гӀерташ хилар тхан дай-наной даимна жималлехь. Тхан нийсархой, тхан доттагӀий оьрсий хилар я казахаш хилар, тӀаккха тхан мотт а нохчийн маттахь цаьрца дӀа ма ца бодари. Йоккха чу дирзича а тхайна арахь марзбелла мотт бийцар оха. ТӀаккха тхан дас даим дов дора суна, къаьсттина суна дов дора цо. Ненан мотт бийца, и тхуна бицбаларна, тхуна ца хаана кхийдара, тӀаккха цигахь тхо дуьнен тӀе девлла хилча, со а, сан жимха ваша. ТӀаккха тхо цӀа даьхкича, со школе вахара. Школехь со пхоьалгӀачу классехь вара моьтту суна. Оцу школе театральный кружок хьехархо еа-кх шена бераш гулдеш, музыкальный школера. ТӀаккха накъосташца царна барт бина, хьовса дезара вай дахана цигахь, хӀун ду хьовса дезара вай аьлла. ПхоьалгӀачу классехь ду-кх шу? ХӀаъ, пхоьалгӀачу классехь ду-кх тхо. Тхо цига даха, алсам даха тхо цига. Тхо дахана дӀакхаьчча, Муталиев Элис бохуш яра иза, Дала дукха яхйойла цунна, чӀогӀа кхоллараллехь чӀогӀа цхьа шатайпа стаг а яра иза. Цунна тӀаккха иштта тхоьга вистхуьлуш, цхьацца этюд хӀума а тхоьга гойтуьйтуш, хабаре девлла, дӀа марзделира-кх суна. ТӀаккха делахь кхин цкъа а ваха веза со аьлла, кхин цкъа а ваха, шозза а ваха, соьца нийса баьхкина болу накъостий кхозлагӀа, доьалгӀа бохуш, ца бохуш, дӀа тӀаьхьара бевлла со а, цхьа накъост а. Тхойша школа яккхалц дӀа лийла-кх цига. ТӀаккха оцу хенахь со дуьххьара сцена тӀе ма велина тӀаккха. ТӀаккха суна оцу зрительца йолу юкъаметтиг йевзий суна. ТӀаккха цхьа дегӀе хорш оьхуш хӀума а хилий, поклон йолуш. Ткъа гуттар а чӀогӀа хазделла, цу хенахь иштта цхьа и дахар хоржур ду-кх ас, театрехь болх бан лаам бу-кх сан аьлла, билгалдаьккхира ас. ТӀаккха иссалгӀа класс яьккхина вела, ткъа итталгӀа, цхьайтталгӀа классе ваха суна ца лаьа, и ши шо эрна довзуш ду сан, цхьа керла хӀума ца Ӏемаш, цхьа керла хӀума довзана зӀаде ду-кх сан, школа эшшарахь гина, евзина а ю, кӀордина аьлла. Суна хеза колледж культурехь экспериментальный актёрский курс ю схьайоьллуш школе. Школе Соьлжа-ГӀалахь ихний хьо? Аргунехь ихна. Аргунехь. Школе Аргунехь ихна. ТӀаккха со цига воьду. Оцу отделенин мастер, куратор Муртазалиева Асет яра. Асет сан хилла хьехархо ю. ТӀаккха со дӀавоьдуш, соьца нийса баьхкина болу накъосташна кхаа-еа колледже кехаташ чу луш, шаьш цхьана чекх ца бовлахь, кхечанхьа гӀур бу бохуш, дӀадеша тийсабелла бу. Со цига кехаташ дӀаэцна воьдуш, коьрте нийсса секундан ойла ца еана со, чекх ца вала там бара-кх цигахь аьлла. Дага ца деана хьо? Дага ца деана суна. Суна ца хаьа, аса самооценка стенахь йоьзна хилла. Со дӀавоьдий ас, кехаташ а лой, экзаменаш дӀа а лой, собеседовани веза со. ТӀаккха Асет Асхабовна, ас цуьнга хотту ас церан иштта. ХӀунда лаьа хьуна театрехь болх бан олий хаттар цо. Ас олу тӀаккха, хӀинца хьахдо цо иза. Сцена — это моя жизнь, олу ас. Цу хенахь дуьйна схьа цхьана минотан оцу дешнаш тӀе дӀа ца волуш, ойла хийца ца луш, и безам хер ца луш, алсамбалар, чӀагӀбалар доцург кхин хӀума ца хуьлуш, Нохчийн театрехь болх бина ас, кхечу-кхечу проекташкахь болх бо ас, дакъа лоцу ас, хӀинца къонаш хьовсархойн театрехь къахьоьгуш ву со. КхидӀа хӀун хир ду ца хаьа, цкъачунна иштта окху новкъахь хьавогӀуш ву со, хаза а хета суна, дукха а беза суна сайн болх. Шамхан, со хьоьга хоттур ду бохуш яра, тӀеӀаткъам бинарг хӀун дара хьуна, хӀун бахьана дара ахь и хьайн дахаран некъ хоржучу хенахь кхолларан новкъа хьо валар, ахь цунна жоп делира-кх. Иштта хила а деза-кх и искусство шен дахар долчу хенахь адамо, и театр, и сцена цунна чӀогӀа еза езаш ю-кх. ТӀаккха цуьнан царна схьа уллохь хила безаш къинхьегам бу, лаам бу. Дахаро нисдалча дан хӀума дац, хӀума гой хьуна, Шамхан, Асет Асхабовна, мел похӀме актриса яра ша театрехь цо болх бечу хенахь. Цо ловзийна йолу ролаш хӀинца а дагахь ю суна. ЧӀогӀа цхьа къегина актриса яра Асет. Цу тӀехь хьан Дала аьтто бина ала мегар ду-кх? Бина, бина. Мака, нохчочунна культурехь болх бан жима стаг хилча, муххале а хала ду аьлла хета суна. ХӀинца мел и стереотипаш дӀайолуш ю, алхьамдулиллахӀ, вай паччахьо хазнех санна къа а хьоьгу цу тӀехь, и культура марзъярехь. Со деша воьдучу хенахь, сан воккха волу кхо ваша ма вай сан. ТӀаккха тхо Казахстане цӀа даьхкина долуш, церан цхьацца накъостий, доттагӀий буьйлабелла, культура хӀун ю, театр хӀун ю. Уьш чӀогӀа дуьхьал бара. Со оцу музыкальный школе оьхуш дуьхьал бара уьш, сан и болх дӀабоьдуш, сан сабукъадолуш дуьхьал бара уьш. ТӀаккха тхан нана соьга лоьра дешар дешийта лууш яра. Суна чӀогӀа актёрский деша лаара. ТӀаккха цхьа тхан да виснера-кх сан дагавала аса. Цхьа дегайовхо яра-кх сан, тхан дас гӀо дан там бара-кх суна аьлла, юха. Иштта суьйренна цӀа веана машен чохь хиъна Ӏаш волуш. Тхан дас хаьттира-кх соьга, деша хӀинца стенга ваха ойла йолуш ву хьо? Школе дӀагӀур ву хьо, я цхьана колледже гӀур ву хьо? Ас элира, иштта гӀалахь цхьа меттиг яра чӀогӀа дика. Маца актёрский ма чӀогӀа деша ваха лаара-кх суна, сайн вежарий дуьхьал хиларна хотта а ца хӀутту со аьлла. Хьахий-кх ас. Тхан дас элира, дахар хьайниг ду, хьо хӀинца а жима ву, а дахар дан а дезаш верг хьо ву. Цхьа хан яьлча, йиша-ваша делахь а, хӀора шен кхолламан некъ болалой, шен некъ тӀе а чӀогӀа чу воьду, хьо хьо вуьсу. Цундела ахь хоржуш болу некъ доггах и белахь, со хьуна накъост ву хьуна, аьлла, тхан дас иштта цхьа, цунах цхьа бӀо хилла, ас деша гӀоьттира со. Цу хенахь ас къевсина болу хӀара сайн профессиональный некъ ду-кх вай. Тахана а къуьйсуш хьан вогӀуш хуьлу сан цӀаца. Амма тхан ден безаман олий, суна дуьхьало ца йо цара хӀинца, дӀа Ӏадвитина со цара. Дас хьуна магийна дела. Иштта дика нислуш хуьлу, Шамхан, вай массо а баккхийчу бертахь нохчийн доьзалшкахь кхиъна ду, дика а ду иштта долуш. Делахь, шун болх цигахь къинхьегам безаш хӀума ду-кх, цхьа похӀма хилча а ца тоьу цигахь, къинхьегам безаш, гуттара а леханехь хила дезаш ду-кх шу. Шамхан, хӀара хаттар кхолла хьуна сан, хӀинца ахь билгалдаьккхи, ахь нохчийн къоман театран сцени тӀехь болх бина, цигахь ахь тайп-тайпана ролаш ловзийна, тайп-тайпана жанрашкахь. Муха нисделира хьан хӀинца къоначу хьажархочун театре сехьавалар? ХӀинца тайнигий театр ю-кх и, Шамхан, тӀаккха башхалла ма ю цу юкъахь? Тайнигий театр хьалха хилла иза, хӀинца къоначу хьовсархойн театр ю иза. Амма тайнигий спектакльш дӀа ца евлла вай репертуарера. Вай репертуарехь шиъ план ю. Тайнигий спектакльш ю, тӀаккха живой план спектакльш ю. Иштта болх беш ду-кх тхо. Нохчийн театрехь тхо студи яра дуьххьара кхоьллина. Колледжехь доьшуш дара тхо, амма тхан урокаш, занятеш нохчийн театрехь дӀайолхура. ТӀаккха, практический занятеш санна хуьлуш хилла ю? Тхан практический занятеш, актёрское мастерство, сцендвижение, сценречь, уьш ерг нохчийн театре дӀаелхара. Ас цул тӀаьхьа, деша а дешна, ас конкурс пройти йина вай Министерство культуры, дӀахьаьжина, Краснодарский институт культуры яьккхина ас. ТӀаккха Райкинский школа, говзалла лакхайоккхуш ду, масийтта курсаш яьхна ас, телевидение дешна ас, кхин курсаш яьхна ас. Оцу тхан колледжехь хилла долу среднее профессиональное образование ю-кх иза. Ахь цхьа институт царний, хьо юста тӀе воьлча, язалла а яц цунна, лоруш яц и колледж. Амма цу хенахь сан хилла долу дешар санна чулацаме, цхьа пайдехь а долуш, суна цхьа кӀорге Ӏилман делла дешар дуй те аьлча, цхьа харц хир доцуш дац. И хӀунда дац? Тхо доьшуш лаьтташехь, тхан дуьххьара деша дӀадолалушшехь, хьалхалера ког сцени тӀехь хилла тхан. Тхуна сцена евза дуьххьара схьа. Оха Россин Федерацин халкъан артистца болх бина, Дагун Амаев, Дала гечдойла цунна, Давлет Мирзаев, МутӀелиб, тӀаккха Вахидов, кхин Хьамид Азаев, Рая Гичаева, кхин шорта бу-кх уьш. ТӀаккха кхин муха язалла хета суна, Хакашев Руслан, и сан режиссёр хилла. ТӀаккха со хӀинца къоначу актёрах ву-кх сан таханлерчу дийнахь. Со кхиъна цуьнца болх бан. ТӀаккха хӀинца тӀекхуьуш долу чкъор Дала мукъалахь кхуьур ду аьлла хета суна. Амма аша сан цхьа тӀаьххьара цхьа вагон чу кхоссавелча санна, сайн ирс хилча санна хета суна. Иштта ду иза. Хакашев Руслан. Тхо дӀадаханчу меттехь, фестиваль кхаьчча, кхин иштта режиссёр вара-кх шо, Хакашев Руслан вара. Цуьнан спектакль цӀераш йохуш, тӀаккха ма чӀогӀа юьхькӀам хуьлу иза, ма чӀогӀа хазахета. Иштта оцу нахана юкъахь кхиъна со, тӀаккха суна и чӀогӀа деза ду. Цундела и хан суна къаьстина дукха еза. Тахана Соьлжа-ГӀалин дика юккъехь Эсамбаев бульварехь лаьтташ ю-кх тойина, кечйина, шел хазниг кхин хир йоцуш и къоначу хьажархочун театр. Хьо цигахь режиссёр, кхотторхо ву. Мел доккха дозалла ду и. Суна схьахетарехь, Къилбаседа Кавказехь иштта хаза гӀишло театр хир яц цхьанне а. Я яц, дозаллица ала мегар ду, яц. Ца хилар совнаха, Ӏайшат Рамзановна, Дела реза хила, хаза нехан санна къа а хьийга театр, вуно чӀогӀа куьцехь, нускал санна кечйина хьала а хӀоттийна. Тахана оцу чу девлча, иштта и театр хилли, хӀара гӀишло хьаллелли, кхин театрш гӀишлош чохь болх ма бина оцу театро. ТӀаккха иштта хьо и хӀотта волавелча, хаьа, мел чӀогӀа хийцам бу, мел чӀогӀа хаза а ю. ХӀинца оцу куьцах, оцу хазаллех дӀадоьлла хир дац? ДӀадоьлла дац тхо хӀинца. ТӀаккха цунах цхьа иштта тасаделла зрителаш богӀур бу вайна бохуш, Ӏехаделла Ӏаш а ду тхо. Дала мукъалахь. Шайн репертуар йовзийтахьа, Шамхан, муьлхачу пьесаш тӀехь болх беш ду шу? ХӀинца ас болх беш пьеса «Пряничный домик» аьлла пьеса ю, «Братья Гримм», немецкий литература юкъара ю иза. Иза хӀинца Дала мукъалахь хӀоттийна вала везаш ву со, тӀаккха къахьоьгуш ву со, тӀаккха кхин хила езаш, «Мне рассказал старик Тенгин» спектакль ю вай хила езаш. Уьш керла постановкаш ю. Уьш керла постановкаш ю, кхайкхинчу режиссёро хӀоттош ю и постановка. ТӀаккха репертуара вай хӀумма чӀогӀа ю аьлла хета суна. Тхан репертуар, хӀунда аьлча вай репертуарехь Пушкин ву, тӀаккха оцу «Сказка о царе Салтане», хӀинца хӀотто езаш «Свет мой, зеркальце, скажи», Пушкина спектакль яра, ас Муртазалиеван. ТӀаккха «Муха Цокотуха», тӀаккха «ТӀам сийна кхокху», «ТӀам шера кхокху», Хамидов Абдуллас язйина. Иштта дукха спектакльш ю вай, уьш хӀинца хӀокху сцени тӀе адаптировать еш, хьалагӀитта езаш яра и спектакльш, яккхий спектакльш яра, чӀогӀа хаза спектакльш яра, хаза декорацеш, костюмаш йолуш. ТӀаккха иштта кукольный спектакльш ю, оха фестивальшка а хьо и кукольный спектакльш. Шина шарахь яхна ала мегар долуш, яхна тхан и ремонт, да. ТӀаккха сцена яцара яккхий спектакльш хӀиттийна. хӀума ватта ца еш, Ӏа ца лаьара. Хан дӀайоьдуш ю, тӀаккха актёрша шайн формера буху уьш. Цара, тӀаккха сан лаам хилар кукольный спектакль хӀоттийла там ма бара соьга аьлла. Иза мелла а цхьа отдельный вид искусства ма ю иза. Ах, со кукольный спектакль ас Санкт-Петербургехь. Вуно чӀогӀа хаза куклаш, художницашца дийца а дийцина. Уьш де аьлла, цигахь кечамаш бина, цара дан а дина, уьш хьа а тесна, цхьа хаза куклаш дина, тростевой куклаш дина, ас кукле ши разновидность ма ю. И куклаш дина, оцу тха дехачу меттахьа, оха ремонт дӀаяллалц болх бечу меттахьа, сан дуьххьарлера оцу театрехь йолу кукольный спектакль хӀоттийра ас. «Мишук и его друзья» аьлла. ЦӀеххьана дагадеана хӀума дацара суна, и Мишука, и медведь иза, жима медведь. Со жима волуш дуьйна, са цхьа жима ча санна хила ву со. Цхьа пухленький волуш. Тхан дас со иштта цхьа ча волуш. Хьан бералла безам сцени тӀе бен-кх ахь. ТӀаккха тхо доьшуш долчу хенахь живом плане ловзийна яра оха и спектакль. «Лесная сказка» аьлла яра иза цу хенахь, но оха Асица мел переделать йина, «Мишук и его друзья» аьлла цӀе а тиллина, хийца-хийцина, Хагашев Руслана тӀехь болх бина, иштта хӀоттийна яра сан иза, сайн цхьа уьйр йолуш. Вай бераш тӀе муха ийцира? Ас хӀинца сайн спектакль иштта цхьа хестош йийча, товш дуй те ца хаьа суна, делахь а, театр спектакль ю-кх и уггар хьалха, театр болх бу вай дӀабуьйцуш берг. Цундела соьга хаьттича, и спектакль вуно чӀогӀа успешный хилар-кх иза. ХӀинца аса цхьацца берашца гуламаш, со кхайкхича цхьа гуламаш бо ас. ДӀа а воьдий, сайн девзарг иштта театр, культура марзъеш тӀекхуьучу чкъурана, цхьацца хуьлу-кх тхан, гуламаш хуьлу-кх тхан. ТӀаккха оцу метте со кхайкхича, со вахча даимна цхьа пхи-ялх бер даьлла, я родитель, дай-наной даьлла, оцу спектакле хьажанзий, и газзий нах ца хуьлу. ТӀаккха соьга хаьттича, и боккха кхиам бу иза, спектакль тӀеэцна ю, еша а ю. ТӀаьхье беркате йойла. ХӀинца оцу тайнгийн театрах боьзна цхьа мел хаза дагалецамаш бу-кх хӀинца вайга хьовсуш болу телехьовсархой соьца реза хир бу-кх, сан чкъурах болу нах мухха ле. Тхуна ма хазахетара школе хӀинца уьш баьхкича и тайнгашкахь, тхуна цара хӀоттош йолу спектакль. Ма дагахь лаьттара и дуккха. Шамхан, гастролаш хир ю шун вайн республикехула ярташка гӀо? Мака, вай театро ярташка, цхьацца шахьаршкахь, шахьаршкахь чӀогӀа сих-сиха спектакльаш гойту. Вай театро санна, ярташка кхочуш, цхьацца хьава йиш йоцуш верг хила ма хуьлу, спектакле хьажа лууш хуьлу, йовза лууш хуьлу. Къаьсттина лома районашкахь йолу ярташ. Лома районашкахь, кхин хӀара ерг Нохчийчоь дӀалаьццал аьлча харц хир доцуш, актёрша спектакльаш гойту вай Нохчийчохь. ТӀаккха вай аренца фестивальшка доьлху сих-сиха, хӀинца тӀаьххьара Краснодаре фестивале дахана даьхкина тхо. Со цигахь дешна волу дела, со цигахь вевзаш, везаш а волу дела цара иштта шу даьхкича дика хетара аьлла. Иштта цига дахана даьхкина тхо. Болх дӀабоьдуш бу, алхьамдулиллахӀ, спектакль, шорта спектакльаш сих-сиха гойтуш ю, сих-сиха доьлхуш ду. Шу къонаш ду-кх вайн къоман кхане, Шамхан. Цу тӀехь цхьа а шеко яц. Шу нохчийн гӀиллакхийн гурашкахь кхиор, и тхан дай, наной юкъараллин декхар ду. ХӀинца дӀадахана долу шо а дара-кх мехкан дас, вайн республикан куьйгалхочо Кадыров Ахьмад-Хьаьжи Рамзана нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна. Оцу шеран гурашкахь вайн махкахь дуккха а мероприятеш дӀаяьхьира нохчийн мотт кхиорна тӀехьажийна. Шамхан, оцу хьокъехь хьайна хетарг алахь, хӀинца суна чӀогӀа хазахетара, ахь программа йолаяле вайшна къамелехь билгалдаьккхира и. Шу къоначеран хьажархочун театран белхахоша, артисташ эр ду-кх вай, нохчийн меттан институтехь Дийнна и курс лекци ладуьйгӀира-кх аша, и корматалла лакхаяккхарехь, нохчийн мотт Ӏаморехь. Мел доккха хӀума ду иза. ХӀинца шун болх уггаре коьртаниг актёр сцени тӀера хьа цӀена мотт бийца безаш ву, хуьлу и нохчий, оьрсий. Мака, ахь нийса боху, мотт бу-кх уггар хьалха коьртаниг вайн нохчийн театрехь мотт бу. ХӀунда аьлча, ахь ма-аллара, вуно чӀогӀа дукха проекташ йира вай. Куьйгалхочо дийца а дуьйцуш, цуьнан мехала юьйцуш. ТӀаккха аса и нохчийн мотт тӀекхуьучу чкъурана соьга хаьттича, хӀора доьзалехь хӀинца и кхачам бацарш ду аьлла хета-кх суна, и нохчийн маттаца йолу берийн уьйр гӀийла ю-кх. ХӀунда аьлча сайн вешин доьзалшкахь хаьа-кх суна. Оцу вешо, вешин зудчо нохчийн мотт дӀабуьйцушехь, дуьхьал оьрсийн мотт буьйцуш ма яй вай гаджеташ. ТӀаккха цара мелла а талхадо и хьоьгуш долу къа, дохадо вай. Цундела оцу берашна и мотт хаза барехь, царна и безар, церан уьйр-марзо оцу маттел алсам яккхарехь, аса цхьацца дакъалоцу ярташкахь цхьацца мероприятеш, конкурсаш хилча, цара кхайкхаш воьдий, цара цхьаьна байташ йоьший, иштта нохчийн поэзи марзъеший, соьга хаьттича, къа дац аса хьоьгург, хӀунда аьлча сан самукъа долу цунах. Сан самукъа долу, суна хаза а хета. Кхечу агӀор хьаьжча, цхьа чулацам болуш хӀума а ду иза. ХӀунда аьлча цу тобанна юкъара, цу кегийрхойн юкъара шимма, кхаамма я веанна и мотт марзбелча, я байт хазъелла, цунна гонахьа кхидӀа, кхидӀа, кхидӀа и бовза гӀерташ, къахьега и волавелча, боккха кхиам бу иза. Хьайн дакъа ду-кх ахь цу юкъа дуьллуш дерг, Шамхал. Мел доккха хӀума ду и. Иштта лаам лаьа суна, иштта хилийта, иштта лаам бу-кх сан. ХӀунда аьлча и мотт Ӏамор тӀехь ас къа муха хьаьгна хаьа суна. Тхо Казахстане цӀа догӀуш, суна нохчийн мотт ца хаьара. Со школе вахана, иштта хан йолуш, онда ваьлла кӀант ву-кх со, багахь мотт бу-кх сан дӀабуьйцуш, амма бац иза ненан мотт. Иза дас-нанас чохь ца бийцара аьлла дацара, йиша-вешо ца бийцара аьлла дацара. Оцу аренца буьйцуш болу мотт буй, хӀаъ. Школехь буьйцуш оьрсийн хуьлу, тӀаккха оцу беро иза чу а бахье, хьан и мотт буй, и мотт коьртаниг бара-кх, сан цхьацца синкъерам а цу маттахь дӀабовзийтара ас. ТӀаккха оцу дас-нанас чохь дуьйцург цхьа тидаме ца лоцу, ца лацара-кх ас. Иштта дуьйцу-кх цара, массо а дас-нанас дуьйцу. Шамхан, хӀинца оцу берех хьо дика кхета. ХӀаъ, и ала гӀерта-кх со, оцу Ӏамо хала ду и мотт. ХӀинца ас мел хала Ӏамийра иза, тхан дас дов деш, дов деш, цӀа веача, школехь терахьаш нохчийн маттана лахара хилар, кхидӀа йолу урокашна терахьаш лахара хилар. ТӀаккха тхан дас дов дора, нохчийн мотт бийца, бийца. Со тӀаккха хӀун дан волавелара? Нохчийн маттахь цхьацца хӀума язъян волавелара-кх со. Хуур дарий-те, еша волавелара со. ТӀаккха иштта тхан дас истори, хӀума еша, нохчийн цхьа Ӏер-дахарх, ламасташах лаьцна тхуна дӀадовзийча, даима хабар дуьйцуш хазахеташ вара тхан да, гечдойла цунна. Цо тӀаккха иштта мохк бовзийча, зераташ довзийча, со шена улле ваьккхина, дӀайса лелавора цо, тхо цӀа даьхкинчу хенахь. ТӀаккха тхо иштта лома дӀадоьлхуш долуша, со-м цу хенахь доьшуш а ву, со иштта телефон чу цхьацца хӀума язъеш, язъеш, язъеш волуш ву, тхан дас дов ди-кх суна. ДӀайса хьажа, лаьмнашка хьажа, мел хаза ду, хьайн истори йовза аьлла, суна дов дан волавелла. Дуьхьал хӀума ала йиш яц сан сайн дега. Со цхьаъ язъеш ма вай со, сайн ойланаш дӀаязъеш ма ву со, сайн ницкъ ала йиш яц сан. ТӀаккха со оццу юкъана байташ язъеш вара, сайн дагеана байташ язъеш вара со. Нохчийн маттахь язъеш ву со и байташ, сайн хаьа, ца хаьа хьош ву со. ТӀаккха цӀа кхаьчча, тхайн дега элира ас, ахь суна дов-м дира, суна чӀогӀа новкъа деана, делахь иштта хӀара болх беш вара хьуна со аьлла, тхайн дена и байташ дӀайийшира ас. ТӀаккха оцу хенахь чӀогӀа самукъадаьлла, тхан ден Цул тӀаьхьа тхан деса самукъадаьлла, сан кхин чӀогӀа самукъадаьлла. Юха алсам йоьшуш, алсам язош, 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 тӀаккха цхьана эшар мукъамаш тӀе байташ язош, иза артист, цхьацца артист дӀалокхуш. Гуттар чӀогӀа эца юкъаметтиг чӀагӀъелла сан оцу маттаца, тӀаккха тхан деса самукъадалар, тхан дас алар, айхьа язош йолу цхьа хӀума дӀа ма кхоссалахь, цхьа сборник арахеца там бу ахь, бохуша, сан да-м чӀогӀа воккхаве вора со, со бакъдерг эца дечух ца вашар, хӀун ю олий, хетар. Шаман, тахана хьо гуш велхьара, хьан да чӀогӀа воккхаве вара хьох, бакъалла, хьан кхиамаш кхоллараллехь гуш велхьара цунна. Сан боккха лазам бу иза. Делахь, Делан кхел лелан са йо, цо динчунна, алхьамдулиллахӀ, реза ду-кх вай. Шамхан, нохчийн яздархой бу, дуккха а язйина дика произведенеш ю цара. Ахь хаьржинчарах юха-юха ахь йоьшу муьлха произведенеш ю? Ахь хаьржинчу яздархойн цӀераш яха? Мака, суна сан син гергара оцу йозанца цхьа гуттар а чӀогӀа чулацаме кӀорге. Ас билгалъяьккхина сан цхьа, муха олу, визитный карточка олу-кх ерш. Иштта визитный карточка ДегӀаста олуш байташ ю. И байташ ас дӀаешар мухала со жима вара, со синмехаллаш юкъахь дакъалоцуш вара. Со синмехаллаш юкъахьа художественное слово олуша номинация яра. Оцу номинацин леррина кечйина яра и ДегӀаста байташ. Цу хенахь со дӀакхаьччу меттехь, и байт еша лууш хуьлу соьга. Сан цхьана белхан накъосташа, тхан чуьрчара хьовза а во со, ванах, хьуна кхин байт хаьа ца хаьа и ДегӀаста йоцург. Суна кхин а байташ хаьа, суна чӀогӀа байташ дукха а еза. Оьрсийн литературера байташ а еза, къаьсттина нохчийн литературера байташ а еза. Делахь а, хьуна и байт хазъелла дела. Со тешна вай лараме телехьовсархошна и хазахета ахь дӀайоьшу. И ДегӀаста цӀе йолу байташ дӀайоьшур ю ас. Летта са схьакхийти, эзар шо хьалха кхеташ ма-хиллара, гӀайгӀане, цхьалха, адамаш чудирзи. Эзар шо хьалха доьрзуш ма-хиллара, даха я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, эзар шо делча а яха ца кӀордош. МостагӀа вогӀур ву, дуьсур ду дерташ, дуьсур ду хьан лекха, хьан хаза бердаш, хьаша-да вогӀур ву, юьсур ю марзо, и марзо елха ю хьан ломахь барзо. ГӀелашна гӀиргӀачу курачу сайно, цӀе йоцчу коша тӀехь даьллачу стайно, и марзо елхош ду сан хӀора дош а, хьан дато некъаш а, момсарийн бос а. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца кӀордош. Со кхузахь вина ву, тийналлин кӀоргехь, хьан сина тийжачу кхокхана кӀорни, пен боцчу хӀусамехь, тхов боцчу кхерчахь, да воцуш кхиъна со хьан цӀарах хьаьрчаш. Хьан бӀаьвнийн херцашлахь беца хала санна, хьан серло тергал ян ма дезна сан а, хьан стигалахь эрзонийн мохь санна шийла, со а дӀавовр ву цкъа тийналла ийна. Нохчийчоь, латта хьо серлонан хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца кӀордош. Тхо девлла дӀагӀур ду, дуьсур ду дешнаш, дуьсур ду хьан хаза, хьан оьзда кешнаш, буц йолу, буц южу ойланийн берзнаш, воьдучун, вогӀучун доӀанийн эзнаш. Хьан херцаш юьсур ю да воцуш велха, дуьсур ду хьан стигалахь эрзонийн хелхарш, юьсур ю назманаш, зикарийн шовкъаш, юьсур ю тхан даган лецамийн овкъарш. Хьо йисахь, Нохчийчоь, серлонан хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца кӀордош. Мел халахеташ делахь, вайн программа елла хан чекхъяла герга йоьдуш ю. Шамхан, шу массо а оха даггара декъалдоккху шу корматаллин денца. ас билгалдаккхарий, шу къонаш ду-кх нохчийн къоман кхане, баккъалла оха шух дозалла до-кх иштта бохаме, хьекъале, къинхьегаме шу хиларна. Хьажархочун театран артистийн болх аччахь бац аьлла хета суна. Цара ловзош йолу спектаклаш бераш майра, эсала, кхетаме хила Ӏаморал совнах, уьш шайх тешийта безаш бу-кх иза. ТӀаккха иза атта ма дац, Шамхан. Цундела шу даима лехамехь, къинхьегамехь хила дезаш ду-кх. Дала аьтто бойла шу шайн корматаллехь, шайн кхоллараллехь. Дера деза хьалхалмака. Шамхан, баркалла хьуна, хан карийна вай лараме телехьовсархошна цхьаьнакхетаре варна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Макка, Дела реза хуьлда, суна чӀогӀа хазахета ахь со передаче кхайкхарна. Сан хьан передаче хьош, Ӏар, тӀаккха вайшиъ дахарехь цкъа иштта гина дацара. Делахь а оцу телевизор чу хьош а, и хьан амат, хьан эсала хилар, и мотт хаза бийцар а даиман чӀогӀа иштта воккхавеш, безамца хьуьйжура со. Дала дукха яхйойла хьо, Дела реза хуьлда хьуна къахьегарна. Вай массо а даха дойла Дала дукха. Баркалла передачехь дакъа лацарна. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь вай программин мел хан чекхъяла герга яхана. Ас шуна юха а дагадоуьйту, тахана къамелехь дакъа лоцуш вара къона хьажархочун театран режиссёр, къона бохаме актёр, вайн массарна а вевзаш, вай лоруш волу къона велахь а Уцелиев Шамхан. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.